Oke teman-teman, di sini kita mengganti kompresor ya. Kulkas SAT menggunakan R134. Ini untuk kompresor yang aslinya, dia menggunakan R134. Sepertinya udah terkelupas ya labelnya. Oke, kita cek di sini aja. Sini teman-teman, RHFC 134A. Sedangkan ini kita ganti mesinnya dengan R12 ya. Ini teman-teman lihat R12. Kalau kita menggunakan mesin dengan spek R12, berarti kita tidak bisa menggunakan R134A karena ada perbedaannya di bagian pistonnya, bagian palap. Jadi kita harus ganti R134 dengan R12. Sekarang R12 kita sudah tidak tersedia lagi di pasaran ya. Jadi kita akan menggantinya dengan ini. Kita ganti dengan ini. Apakah ini bisa untuk pengganti R12? Oke, nanti kita coba ya teman-teman. Minus ya, 30 PSI. Kita matikan dulu vakumnya. Kemudian kita sediakan alat untuk pengisian freon menggunakan ini. Ini alatnya, caranya begini. Ini kita buka ininya, bagian pengisian. Kemudian kita ganti pakai ini. Kemudian ini kabel yang ini, selang yang ini kita masukkan ke sini. Oke. Dan kita buka. Proses pengisian berlangsung. Ampere udah naik. Oke, ada pengembunan.
Oke.